Balibali bilay yon dua. Amay-amay so gagawaen. Agki labat makapanis. Nia. Mampunas kay bintana. Paway nagawa nyo met. Nagulo yan ni. Papainawa ni Joy. Mapapainawa? Kakabusan? Dilatan mo. Sika met, puro ka cellphone. Nia, tuloy mo ya. Akin pati siak idadamay yo. Mampanis ka. Ano pa? Anggapoy agew ya. Anggapoy mangganggan. Walay ibabagam, oh. Gawa pa. Ne, kasumpal mo ditan, ipasak yo tay kurtina. Singa alukot. Sino sikayo? Anto? Supay lupot? Sikayo, ibabagam. Oyay so lupot, kuanko. Sumpal yo la tan, ha? Ompawil ak dia et agay ta sumpal, makataway kayo labi. Ay, la kayo la sa atilaen yo. Ay, magano? La nyo. Okay na. Tutupo labat. Ay, wala ak nunay, tayo saliwan ko. Isa na niya, pekin. Pansit canton. Pansit canton. Beef o chicken? Pansit canton, ah. Nante. Manengneng kay pansit canton. Duay pansit canton ya, be. Ars. Ars. Ay, mga liwa pa. Ay, oh, Mars, salo mo? Pay, Ken, sakey sabon tan duaran shampoo. Ay, las ka, manamos ka mo. Ay, andi Mars ta nanamos ak la karuman. Ay, onman, yung mo laba, kaya raya. San, Ken? Duaran pansit canton. Ay, pigara? Duara. Amay beef. Anto? Beef? Duaran pansit canton. Ay, beef. Pansit canton ya beef? Anggapo man, Mars. Kaya anggapo, oh. Ataliwa la sirin. Pansit canton. Ya, be. Anggapo. Amay pansit canton ko ay. Anggapo kono. Anggapo. Posible eh. Say asaliw ko ay ay. Noodles tan ay. Atin ba kaya? Pansit canton. Yabi. Yabi.